Pathian bia kan ngai hna lai. First Samuel, Samuel ukhatnak a ngan 17 a hme 42 khan ka rel lai. Samuel ukhatnak dal 17 caang 40 le caang 2 in 47 tiang kha ka hun rel lai. Cun Filistin mipa nih khan a hei zoh i David kha a hmuh tikah zeite ah a rel lo, zeicahtiah amah cu misen terter te, michuak thiam ngai tlangval kate hi a si. 43. Cun Filistin mipa nih cun David cu uico maw ka si i fung he na ka rat hnawh tiah a ti. Cun Filistin mipa nih cun a pathian kha i chalh in David cu chiat a serh. Filistin mipa nih cun David cu ka sinah ra tuah, na sa kha van i a zuangmi va hna le vawlei i a ummi saram hna kha ka pek hna lai, tiah a ti. 45nak. Cu tikah David nih cun Filistin mipa cu a thawh i, Nang nih cun vainam le fei le fei nganpi he na ka chuahhnawh. Sihmanhsehlaw kei nih cun ralkapbu Bawipa, Israel ralkapbu hna i an Pathian na zawmhtaihmi min khan kaan chuahhnawh. 46nak. Nihin ni ah hin Bawipa nih nangmah cu keimah kut chungah a ka pek lai i kaan thah lai i na lu kaan tan lai. Cun Filistin ralkapbu chung i a thimi ruak hna cu nihin ah hin van i a zuangmi va hna le vawlei i a ummi sahrang hna sin ah ka pek hna lai. Zeitintiah vawlei cung dihlak nih Israel mi lakah Pathian a um ti kha an hngalh nakhnga le hi aa pummi vialte nih hin vainam le fei in Bawipa khamhnak hi a si lo ti kha an hngalh khawh nakhnga, zeitintiah hi raltuknak cu Bawipa ta a si i nannih cu kan kut chungah pek nan si lai, tiah a ti. Kan tlangtar chung i Filipi dal khat caang 20 le caang 8, Filipi ngan pakhat a hme 28. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngai in um zungzal u law, cu nih cun annih an sung i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Teinak petu cu Pathian a si. Khoi ah hlaremh kan ngeihnak caan si lai. Thank. Khoia a kan sakpiaktu kan fale nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha Khrihfabu aiawh in si ka ngei ti kha keimah le ka chung le aiawh in vun chim ta ka duh. Covid kan zawt hnu hin kan ka dang a car lengmang i Covid a zawmi zong nan um ahcun nan dang a car ve ko lai. Ti ti zong hrawm khawh si, din ti khawh si ti kha. Hmasabik ah Khrihfabu nan cungah lunglawmhnak chim ka duh. Upat pek tlak lo, upat nan kan pek, nan kan conglawmh, cu lawng si loin Pathian sinah thluachuah tiang nan kan halpiak, thla nan kan campiak ti kan hmuh caah kan i lawm taktak ti kha lawmhnak bia hun chim hun langhter ka duhmi si. Cun nikum kha phungchim nan ka thiah lo i ka khuaruahhar. Ziah zaun hin ka philh cang rua hi ta ka ti. Asinain Covid lio kha si kaw nin ralin bia si lai tiah kan ruah i nanmah lawng si lo kanmah lei zong nih khan phungchim kan in thiah ve hna lo i aa tluk ko hawl i kan chim si ahcun aa ce bak si. Kan i thiah veve lo i tukum chung tu ah hin nanmah nih nan kan khanh deuh caan nan kan pek hmasa caah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha ka ngei ti kha lunglawmhnak bia hun chim tak ka duh. I ka hin kan AGS pa kha tuan deuh kan thutpi ko nan ya AGS pa na phungchim nan thiah lo tiah kan ti hna lai ka ti. AGS pa kha ka dangdang caan ngeih ca khan tunai zong hun kan chuah taknak kha si. Zion Tipil Khrihfabu chung zong hin kan rianṭuan hawi Sia Cung Sia Cung te hi dimin a kai lio a si i tukum hi a dih lai tak ka ruah nain duhsah deuh in ka te si ṭha deuh in ka ṭial lai tiah aa tinhmi si rua tak ka ruah i hmaikum tu ah tlamtling tein a kan lakpiak khawh lai ti hi ruahchannak zumhnak ka ngei. Ca a thiammi caah PhD lak hi a foi te. Cun ca a thiam setsai lomi caah dimin lak hi a har ngai. Har ngai in kei zong ka lak ve. Kum thong hnih le kum 19 ka pa a zawt kum a kan thih ta kum si tikah sianginn ah thla hnih thla thum khon ka hal. Cuticun kan um i October ni 14 ah ka pa nih a kan thih tak i October kan rak tlung. Rock film dih in kan nu farol in kan kiar. October 22 Rangoon ah kan phan i te si tial caan um ti lo. Kan nu nih ah bei i hnek ko tial ko a ka ti. Thla hnih te caan ka ngei. November December kha si ah si cun ka zum ko lai ka ti. November December chung kha luhlin in dimin thesis cu ka tial i vanṭhat ah MIT kan president a simi Reverend Dr. Samuel Ngun Ling he kan kan cia i amah kha ka supervisor si i amah nih khan a ka rel piak colh, remh ding a ka chimhmi ka remh colh. Cuticun Pathian lamhruainak le Khrihfabu thlacampiaknak thawngin kei zong a dimin te kha ka dih ve i nihin ni ah hi bantukin sunglawi tukin nan kan conglawmh caah lunglawmhnak kan ngei ti kha hun langhter ṭhan ka duhmi cu a si. Lunglawmhnak bia chim kha nan ka fial lo i phungchim nan ka fial caah khan thawngṭha lei khan kal ko hna usih law. Kan caan hi a tet ngai. Bawipa zanriah hmang ding kan si. Kanmah hnu hin group dang zong aa pum ṭhan ding an si caah khan caan hman zia tu kha kan a thiam thiam a toi khawhnak kan caan hman ko hun i zuam lai. Hlan lio ahcun might is power tiah kan rak ti. Ṭhawnnak might timi khi nawlngeihnak thil ti khawhnak ah rak ruah a si. Asinain vawlei hi a hung i thleng tuk i atu i super power a ngeimi tiah kan timi hna America te, Russia te, Taluk te, ram dangdang hna hlan lio bantukin an cawlcang kho ti lo. Nikum ah kum khat a tling cang lai hi Russia nih Ukraine a tuk ciammam i nihnih nithum chungah ka lak lai a timi cu kum khat chung a rau cang. A la kho bak lo. Russia tu hi no an soh cuahmah. Ukraine nih Russia nih an lakmi ram kha a hun lak ṭhan, a hun lak ṭhan i Russia hi hnu an kiar cuahmah ṭhan. Ṭhawnnak kan rak timi kha minung nih sermi hriamnam ah rak i hngat ti lo ti kha lang. Cu bantukin hlawhtlinnak, teinak kan timi zong hi minung nih kan serchommi, minung fimnak in kan serchommi ah aa hngat ti lo ti kha a lang. Khatlei ah kan chim si ahcun ṭhawnnak kan timi cu zapi sinah aa hngat ti kha nihin ni ah kan hmuh khawhmi a si. Kan ram ah kum hnih chung kan hung buai i minung tampi harnak kan tong, thihlohnak kan tong. Kan nih hoinak hi cu zarh hnih chung an kan cawngh cang. Nizan belte kha nizan ti ni belte kha an ra lo. Zarh hnih chung khi thlan lei khin an kan cawngh i minung pahra nih kan cawngh sel, 12 nih kan cawngh chel si. A caan caan ah anmah tlang lei cawngh kha an i lung si lo i kan file zong nih an rak kan cawngh ve. Cuticun kan um. Minung kan minung pumsa in kan si kan nun bantukin khat le khat le an i tong sual lai i thil pakhat khat a chuak sual lai ti hi kan phan caan a um. Hi cah ti cun ral bantukin nihin ah kan um tikah kan lamthluan kan zoh tikah hin cheukhat cu a lung a dongmi an um. Cheukhat cu lungdong huaha loin Kawl nih an chimmi tapawng tapawng timi cu a ṭhawng deuh lei a ṭhawng deuh mi sin i va aa vai fonhmi khi kan um. Cheukhat cu kan ṭhawn zongah ṭhawn lo zongah hi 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 Satan raldonak hi kan tei bak hau tiah lungṭhawng ngai in hmai a kal cuahmahmi kan um. Cucu minung pathum kan um. Ṭhawnnak kan timi hi Bible ning in ṭhawnnak hi zeidah a si? Success kan timi, victory kan timi hi khuazei in dah kan hmuh? Aho nih dah a kan pek? Ti kan ruah tikah ṭhawnnak cu Pathian a si i teinak zong Pathian a si. Hlawhtlinnak zong Pathian a sinak kha Bible ah fiang tein kan hmuh. Asinain teinak, hlawhtlinnak kan ti tikah kanmah nih thazaang kan chuah ve lo le kanmah nih kan ṭan ve lo ahcun, kan i tinh ve lo ahcun, kan i timh ve lo ahcun, timhlamhnak kan ngeih ve lo ahcun ṭhawnnak, teinak, hlawhtlinnak hmuh khawh a si lo. Minnesota pine Minnesota State America ram i state pakhat a si. Cu i House of Representative an timi David Bly an timi pa nih hin a rak chimmi cu ka duh ngai. Amah a chim ning tein ka hun rel ta lai. Striving for success without hard work is like trying to harvest where you haven't planted. Har, rian har, rian har ṭuan lo in theipar zun hlawhtlin, hlawhtlinnak hmuh duh cu zei hi dah aa lawh ti si ahcun kan cin lonak, kan thlawh lonak vawlei i theipar zun i timh he aa lo ee a ti. Mirang ka relmi kha nan, nan, nan i fiang deuh men lai te ka ruah. Lai holh ka vun lehmi kha nan buai deuh rua te ka ruah. Teinak taktak kan timi, hlawhtlinnak taktak kan timi cu kan minung sinak in thazaang kan chuah ve lo ahcun hlawhtlinnak hmuh awk a ṭha lo. Hi Satan ral hi a ngan taktak. Pathian chang a si. Satan cu a fim tuk ve caah lamhla Satan lam lamnai Satan a um i lamnai Satan kong chim si lo. Lamnai Satan cu kum 70 chung hriamnam ṭha taktak aa sermi a si. Zeitindah hi Khrihfa mi hna le hi minung hna hi vei per lakin bok lakin ka tuah khawh hna lai ti hi hlan pin a rak i timh cangmi a si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah cu Satan nih aa tinhmi hriamnam nih hin minung zeimawzat cu zumtu zeimawzat cu rammi zeimawzat cu a hrawh ko nain kan dihlak a kan hrawk kho lo. Kan zumhnak a hrawk kho lo. Cun unity kan ngeihmi, rualremnak kan ngeihmi lungput a hrawk kho lo. Cucu a pakhatnak kan teinak a si. Ah, toidam khon chim lai. Ral kan ti tikah Satan kan Satan ral kan ti tikah hin a lenglei lam hlatpi lawng kha ruah ding a si lo. Kanmah internal kanmah chung zong ah hin ral tampi a um. Kanmah innchungkhar khra zong ah ral tampi a um. Kanmah he rualchan cing laklak chung zongah ral tampi a um bantukin kanmah he aa hlatmi lamhlat deuh in a rami ral tampi a um. Cu ral cu nanmah kanmah hlan in Pathian nih Abraham a auhka in a rak i thawk i cu ral cu an rak doh zungzal cang. Asinain Pathian nih mi a auh tik hna ah a umpi zungzal hna. Mi a kawh tik hna ah a dirkamh zungzal hna. Mi rian a fial tik hna ah a herh ahcun an hmai ah kal khan hna i a kalpiak hna i a herh ahcun an hnulei in a kilven hna i a herh ahcun an siar in an kut in a hruai tawn hna. Tahchunhnak ah Israel mi hna Egypt ram in sal in an chuah tikah khan zei hriamnam hmanh an ngei lo. Sal i a tangmi hna nih zei hriamnam hmanh an chuahpi mi an lo. An innpa an kiangkap sinah suingun chawva chawhlawn an halmi dah ti lo hriamnam zeihmanh an ngei lo. Taklawng in an chuak. An hmaika i a ummi ral vialte kha aho nih dah a tukpiak hna? Aho nih dah a dohpiak hna? Khuaruahhar in aho nih dah rian a ṭuanpiak hna kan ti si ahcun Moses a si lo. Hruaitu ṭha Moses a si lo. Pathian a si. Yahweh Pathian a si. An hnulei ah Egypt mi hna rangleng ṭhaṭha he an rak fuh hna lio le an hmaika i kalnak lam a um, a um ti lo i rili pi nih a kham tik hna ah khan lungdong an rak um. Pathian caah zei thil paoh hi a harmi a um lo. Moses, na kut na ṭhiangṭhunh thliar law rili kha tu tuah a ti i a um bal lomi thil Pathian nih a tuah piak hna i rili chung cun an kal i Pathian nih luatnak a pek ko hna. Cucaah a pakhatnak ah chim ka duhmi cu teinak cu Pathian ta a si. Filipi ngan pakhat 28 kan relmi a donghnak khi teinak petu cu Pathian a si, Bawipa a si tiah Lai nih cun kan an leh, kan leh. Asinain amah amah Mirang biafang ahcun victory is of God a ti. Teinak cu Pathian ta a si. Pathian ta a si. Ti kha a Bible ning ahcun kan hmuhmi cu a si. An kut lawng in an chuak i Egypt ram cu an kaltak i an hmai i a ummi ral vialte kha khuakhat hnu khuakhat, ramkhat hnu ramkhat in an do i an doh chom in an ral hna sinin hriamnam kha an i lak i a dang ral kha an doh ṭhan hna. Cucu Pathian thimmi miphun Israel mi hna an rak i thawknak sal sinak khan an luat i Pathian nih kamhmi Kanaan ram lei an kalnak an i thawknak kha a si. Satan ral kan doh ka ah zeihmanh kan ngei ve lo. Chai le ṭolh ṭang. Chai le ṭolh ṭang nih mi that bal lo cu mu. Cute cun Satan ral cu kan do i nihin ni ahcun a kum in kan hung kal ve cang. Kan ral hna chungin Satan kut chungin kan hmuhmi hriamnam a um. Cute cu kan hman. Cute cu kan fa, kan fanau le hna nih an hman, zumtu hna nih an hman, zapi nih an hman. Nikhat tu nikhat cuticun hmai i a ummi Satan ralpi cu doh cuahmah in kan kal lio a si. Ka relmi kha Sunday school kan fale nih keimah nak in chim hna seh an thiam deuh men lai tiah ka ruah. Goliath le David an i dohnak kha a si. Goliath cu Philistine ralbawi a si i anmah chan lio ah hin a sang bik, a ṭhawng bik a si. Israel mi hna lakah Saul siangpahrang cu a sang bik, the tallest a ti Mirang. A sang bik, a ngan bik, a ṭhawng bik a si ve. Asinain tlang le tlang cungin an karlak ah horkuang a um i tlang cung cun pakhat le pakhat kha tlang le tlang cun an i hoh. Israel mi nih hin an let ngam lo. Goliath nih cun Ni 40 le zan 40 chung a zuamcawh hna. A nihsawh hna, a zawmhtaih hna. A phunphun in a tuah hna. Israel miphun doh awkah Filistin mi hna i an ralbawi Goliath nih cun zeitluk in dah timhlamhnak a ngeih ti si ahcun thir ngaphaw angki aa hruk i cu a angki cu pawng za le pawng 20 le pawng nga a rit ti si. Aa hrukmi thir angki phaw hi pawng za le pawng 20 le pawng nga a si. Zapi nih cawi awk ṭha lo. Cucu aa runvennak caah a hriamnam a si. Tuchan ni kan holh tuchan holh nih kan chim si ahcun vanlawng bantuk a si. Jet fighter bantuk a si. Mi-35 bantuk a si. Helicopter bantuk a si. Cun a ke ah ngal tuamnak darphaw aa hruk i a liang ah darfei aa bei. A fei hmur thir cu pawng 15 a rit ti. Fei chunhnak a hmur a zum te khi pawng 15 a rit. Pawng 15 cu tuchan tlangval nih fawi tein cawi awk ṭha lo. Saupi kal awk, kalpi awk ṭha lo mi a si. Cutluk cun timhlamhnak a ngeimi pa a si. Cu nih cun amah shield an timi amah khamnak caah a phaw putu kha phaw a kengtu a putu kha a pawngah a um peng rih, a pawngah a kal peng rih. Cu tluk in timhlamhnak a ngeimi a san cu kan chim kha dongruk le khap khat a si. Dongruk le khap khat cu tuah ahcun pe kua le cheu khan a si. Mi sang taktak a si. Mi ngan taktak, mi ṭhawng taktak a si. Asinain an i doh taktak tikah, an i tuk taktak tikah David cu tukhal a si bantukin vun tenh ta ka duhmi cu Jesse fapa hna lak ah hin pumrua ṭha, miṭhawng, mingan tampi an um i cu Jesse fapa pariat lakah upa lei pathum a min in kan chim si ahcun Eliab le Abinadab le Shammah hi Saul siangpahrang pa kuttang ah rian a ṭuanmi an si. David nakin an ṭhawng deuh, raltuk an thiam deuh, raltuk tinṭan zong a cawngmi an si. Asinain Goliath cu an dirh ngam lo. Goliath tuk dingah an ngamh bak lo. David nih Goliath cu doinak kan sim si ahcun a fuh. Goliath nih David a hmuh tikah cun anih a chuak men ka relmi kha a si. Ya, fung ha cun na rat, uico ah man a ka rel. Goliath nih a biakmi Pathian, cu lio i Philistine miphun pawl nih an rak biakmi Pathian cu Baal Pathian a si. Cu Baal Pathian min cun chiat aa ser i David cu a phunphun a ti. Ra tuah, kaan thah lai. Van i a zuangmi va le vawlei um saram hna nih na sa cu an ei lai a ti. Goliath thil sining, aa hruk ning, a ngeihmi thil vialte a hmuh zongah David nih ṭihnak pakhat hmanh a ngei lo. A kal i David nih a timi cu kan relmi chungah khan kei nih cun na zomhtaihmi, zei in na rel lomi ralkapbu Bawipa min in kan chuah hnawh a ti. Na nihsawhmi, zei in rel lomi ralkapbu Bawipa Pathian min in kan chuah hnawh tiah David nih fiang tein a ti. A zal a pur i lungte cu a lak i hlanlio an hmanmi te khan a nger i a cheh i Goliath cel hi David caah hin a rak ngan tuk, a rak kau tuk an ti. Goliath cel nganh ding hi a si kho lo tiah an rak ti. David nih cun Goliath cu a cel padar bak ah a khen i a tlu. David cu Goliath hngawngtannak caah namte hmanh aa ken lo ti si kha. Fei zong aa ken lo ti si kha. Amah Goliath nam le fei lila khan David nih Goliath cu a tei. Khuaruahhar taktak si. Khuaruahhar taktak si. Nihin ni ah hin David bantukin Pathian kha i bochan ve usih. Kan ngeihmi kan hriamnam te hin Satan ral hi do ko usih, kan tei bak lai. Asinain nangmah keimah kan sinak kan i bochan si ahcun kan sung lai. David tlangval a si bantukin thazaang a ngei ve lai. Tukhal a si bantukin tu a khal lio ah a rak tuah tawnmi thil a um lai, mah kha aa bochan lo. Aa bochanmi cu Bawipa Pathian, Yahweh Pathian kha a si. Bawipa caah hin zei thil paoh hi a har tukmi a um lo. Abraham le Sarah fa an ngei kho lo. Tawinak ka chim lai. An mileng mikhual kha rawl an pek hna, rawl an dangh hna. Cu lio ah fa nau tu khungvui tu tik ah hin nau nan ngei lai, fa fapa te nan ngei lai tiah an rak ti hna ah khan Sarah cu a ni. A ni a chuak. Zeicahtiah an pa Abraham cu a tar cang. Bible ning kan sim si ahcun Sarah zong nu phung hmanh a thei ti lo. Zeitin a fa ka ngeih khawh lai a ti. Lungdong in a um. Cu lak i a ummi minung pakhat nih a chimmi cu Genesis 18 a me pali a me 14 chungah khan zeicadah na nih Bawipa caah hin zei thil paoh hi a har tukmi a um maw? Sarah cu a lau ciammam i a nihmi kha aa pheh. Tiah ka nih ṭung lo ti na ni ko na ni hrimhrim ko tiah Pathian mi hna nih an rak ti. Pathian caah hin thil har a um lo. Pathian caah hin a um kho lomi um lo. A si kho lomi zong um lo. A si kho dih. Mah belte kanmah nih Pathian cu kan i bochan a hau. Thaizing ca, kiptuh ca, khua kan khan lai kan relnak zongah Pathian kan i bochan a hau. Na fimnak naa bochan ahcun na tlau lai. Na thazaang naa bochan ahcun na tlau lai, kan tlau lai. Na ngeihmi hriamnam ṭha naa bochan si ahcun na sung lai. Pathian tel lo ahcun kan lamthluan hi ṭih a nung tuk. Pathian bochan lo ahcun kan lamthluan hi ṭih a nung tuk. Hi Satan ralhrang hi ral ṭhalo hi kan tei khawh nakhnga ding caah Bawipa hi pakhatnak ah chia hna usih. Cu Pathian nih cun cu Bawipa nih cun ralṭhatnak a kan pek lai. Cu ralṭhatnak nih cun kan ral cu kan tuk hna lai i hlawhtlinnak teinak Pathian nih a kan pek lai. Cu hnu lawnglawng ah kan zapi te nih teinak petu cu Bawipa a si ti kha kan ti khawh lai. Cu tikah tapawng pawl zong kan sin an ṭang te lai. Cun lungawṭawm i ummi pawl zong kha kan sin an ṭang te lai. Satan ral kan doh tikah hin kan lung dong hlah usih. Vawlei cung kan nun chung kum 80 a nungmi nih kum 80 chung Satan ral cu a do lai. Zumtu hna kan nun ah cucu lenglei chunglei in a ra zungzalmi ral an si. Kan ton zungzal dingmi, kan in zungzal dingmi ral an si. Vanlawng mawngpa pakhat vanlawng a mawngh lio ah hin a vanlawng chungin aw pakhat a theih lengmang. Cu aw cu a ngaih lengmang tikah zu a si ti kha a theih. Mirang nih rat an ti. Zu a si ti kha a theih. I mifim a si ve bantukin zu kong kha ṭha te i study a tuahmi a si ve tikah zu cu a sang deuhdeuh zuan ah hin an nung kho lo ti si. Cucaah cu vanlawng mawngpa nih cun a vanlawng kha sang dah vun mongh i a san khawh chung sang in a vun mongh i caan zeimawzat a vun mongh hnuah vanlawng cu tangah vun ṭum ṭhan. Thawngpang a ngei i zu thawng kha a dai. Vanlawng cu ṭum caan a phak tikah a ṭum i a zoh tikah zu te cu a rak thi ti si. Cucaah zei thil kan ton paoh ah hin kan tonmi a fah deuhdeuh, kan tonmi a har deuhdeuh, kanmah zong hi a sannak deuhdeuh ah kai i zuam hna usih law Pathian hi fuhpanh i zuam hna usih. Zeicahtiah teinak petu cu Pathian a si. Ka lawm, Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.